I láthair Dia na n-uile cumhacht. Táimse Máire Mhic Róibín. Táimse Máire Mhic Róibín. Dá gheallúint agus dá dhearbhadh. Dá gheallúint agus dá dhearbhadh. Go solamanta is go fírinneach. Go solamanta is go fírinneach. May it be a presidency where I, the President, can sing to you, citizens of Ireland, the joyous refrain of the 14th century Irish poet, as recalled by W.B. Yeats. I am of Ireland, come dance with me in Ireland. Go raibh míle maith agaibh go léir. Rugadh Máire de Búrca ar an t-aonú lá fichead Bealtaine 1944 i mBéal an Átha, Contae Mhaigh Eo. Dochtúirí ab ea a tuistí. Tógáil gustalach a bhí ag Máire óg. Agus í 10 mbliana d'aois cuireadh ar scoil chónaitheach í. Seoladh an déagóir 17 mbliana go Páras, áit ar fhreastail sí ar scoil bhailchríche. I 1962, thug Mary fá léamh an dlí i gColáiste na Tríonóide. Chéimigh sí le céad onóracha i 1966. Thall in Harvard a bhain sí a máistreacht amach agus d'fhill ar a halma mater i 1969, í ina hOllamh Reid ar an dlí bunreachtúil is coiriúil. I met Mary Robinson before she was Mary Robinson. When I knew her first, she was Mary Therese Winifred Burke. And we entered Trinity College on the same day. We knew each other slightly at the beginning, and then we became better friends. And as she recalls, I took her on a pub crawl. But I have to admit that even at the end of the pub crawl, we were both fairly decorously behaved. It wasn't too extreme. Then both of us were elected Foundation Scholarship on the same day in Trinity, and we were both on the Scholars Committee. And at that point, Donogh O'Malley, among many other excellent ideas, had the really rather disastrous idea of forcing a union between Trinity and UCD, which was resisted. And Mary, of course, was a very fine legal brain, even when she was a student. She had worked out that it couldn't be done without the consent of the full collegiate body, including the scholars. So we helped to organise a bit of a rebellion. Mí Meitheamh 1969, in aois a 25, chinn Máire de Búrca seasamh don tSeanad, i dúil le ceann de thrí shuíocháin Choláiste na Tríonóide. I queried why it was always elderly male professors, including the three seats in Trinity, and some friends of mine said, well, if you feel like that about it, why don't you go forward? And I remember my father being absolutely not only amazed, but fairly aghast at the thought. And we went out to see old Canon Luce out by Lough Conn, and he praised me as the only person he ever knew who understood the Trinity calendar, the long calendar. It wasn't true, but my father was very impressed, so he said, okay, well, then in that case the family will back you, you know. And it was a combination of disadvantages that can turn to advantage. I was a woman, I was a Catholic, and I was very, very young by Trinity standards, 25 when I was elected. Go gairid tar éis a bua sa toghchán, phós Máire Nicholas Robinson. Níorbh fhada go raibh an dul mór reachtaíochta tionscnaithe aici d'fhonn dlíthe Éireann a tharrac isteach sa 20ú haois. I propose to have quite a short technical legal bill which will repeal Section 17 of the Criminal Law Amendment Act 1935, which makes it a crime to sell or have for sale or advertise contraceptives, and also makes contraceptives prohibited goods under an earlier Customs Consolidation Act. Feachtasóir tréan riamh ar son chearta sibhialta agus daonna an duine, bhí Máire Mhic Róibín anois in inmhe liosta fada leasuithe a bhrú ar urlár an tSeanaid, uchtáil, frithghiniúint, ainbhreith, i dtaca le cearta na mban is na homaighnéasach. Guth tréan ar son leasaithe shóisialta i leathchluais dhrogallach an rialtais. The censorship provisions. There must be the right of people to inform themselves. This is the greatest anomaly at present. There is free availability of every sort of contraceptive, abortifacient or not abortifacient, and there is no responsible literature either to warn people or inform them or give them the sort of knowledge they're entitled to. Because you remember at that time, married women could only have the contraceptive pill if they had cycle regulation problems. And we had a huge phenomenon of married women with cycle regulation problems, and you couldn't buy or sell a condom, but if you had one, you could use it. And all these kind of anomalies. To me, it was a very simple thing. We'll amend the law. I totally underestimated the strength of the reaction, and I was actually very hurt by the denouncing from the pulpit, the hate letters, and I was young enough to really feel that. I mean, I'd been used to being more or less liked and praised for what I was doing. It was very good for me. It was very good for me to have to dig deep and say, I know this is the right thing to do, so, okay, if I'm going to be criticised, so be it. Bhí sé de nós ag an am maslú uafásach a dhíriú ar na daoine a bhí ag déanamh iarracht nithe a bhrú ar aghaidh ar chúrsaí ceartanna agus bhí Misneach thar an ngnáth-seastán agus bhí misneach ag Mary Robinson ní amháin na cásanna a thógaint ach an reachtaíocht a chur ar aghaidh, ní amháin don uair amháin ach don tarna uair is an tríú uair agus mar sin de. Is cuimhin liom an reachtaíocht faoi Abolition of the Status of Illegitimacy gur dhúirt seanadóir amháin agus ag caint ar an méid a dhúirt mé féin go raibh mé i bhfabhar socialism under the sheets. Sin an rud a bhí i gceist aige. Now, sin an atmaisféar a bhí ann. Cearta an duine agus cearta daonna. B'in a hardán ón tús ó tháinig sé chun cinn. Agus ba chuma in Éirinn nó lasmuigh d'Éirinn, b'in an clár oibre a bhí aici, b'in a haisling, b'in an rud a thiomáin í, bheith ag déanamh abhcóidíochta ar son chearta an duine nó ar son chearta daonna, mar a déarfá, san áit a raibh siad ceilte nó san áit a rabhadar faoi bhrú. Agus is mar sin a tháinig sí chun cinn i bpolaitíocht i mBleá Cliath faoi Wood Quay agus sa Seanad nuair a chaith sí tréimhse sa Seanad agus dála an scéil bhí an Seanad an-oiriúnach di mar thug sé ardán di chun na ceisteanna a ardú a theastaigh uaithi agus ní raibh sí chomh srianta agus a bheadh sí mar chúlbhinseoir, abraimis, sa Dáil. Whatever work she'd been doing up until then, she had been primarily doing it as an advocate, be it in the Senate or be it in the courts in Ireland or in Europe. So she decided she was effectively going to adopt a role of advocacy for the Irish people. Bhí sí ag caint faoi rudaí cosúil le frithghiniúint agus cúrsaí mná agus ní raibh aon cheisteanna faoi rudaí cosúil leis sin in Éirinn ag an am sin. Agus you know, bhí an-misneach aici, níl aon dabht faoi sin, bhí an-misneach. There were a number of issues that affected women very deeply, which we've almost forgotten about. The fact that the whole jury system was a male system and that women couldn't serve on juries for a long period. Women also had to retire from the civil service if they married. And there were discriminations in social welfare and many other discriminations. And one of the things that I enjoyed was taking cases for courageous women who were prepared to go to court, even though they hated the idea of going inside a courtroom. And this is the woman who so far is beating the government at the highest level of law in Europe. For years, Mrs. Josie Airy found she couldn't get a lawyer to take her case because she had no money. The free legal aid centres hadn't the resources. Consequently, the courts were not available to her to try to get a legal separation from her husband. So how embarrassed is the government now? Senator Mary Robinson has represented Mrs. Airy in the case. I think there must be some considerable embarrassment. I would hope that there would be considerable embarrassment if Ireland were to find itself brought, if it were to be referred by the Commission or indeed by the Irish government itself to the European Court of Human Rights, because Mrs. Airy's claim is basically that she has been denied access to the court to get a remedy for the breakdown of her marriage. You could almost say she was always at risk because there was never a popular side to be on in those kind of arguments. She argued her cause always with passion, with conviction, with an enormous amount of sort of thoughtfulness and so on. But everywhere she went in those early years, she ran the risk of being abused by people who were completely intolerant of her views. We are marching for two purposes today, and please let us remember both purposes. We are marching to stop the destruction of Wood Quay, and we are marching for the construction of civic offices to be constructed elsewhere. Well, I think this recent Supreme Court case illustrated that one of the basic problems in our adoption code is the absence, in many instances, of real consent by the mother, the unmarried mother, placing her child in adoption. The fact that a judiciary and a legal profession can operate side by side with the procedure of internment is to me a reflection on the reputation of that judiciary and that legal system. If you look at the record of social change in Ireland, you will find Mary Robinson's fingerprints on virtually every single issue. It is quite astonishing. I can't think of another person in Irish public life who has had such an effect, and an effect that directly touches the lives of ordinary people. I 1975 chláraigh Máire Mhic Róibín le Páirtí an Lucht Oibre agus sheas ar son Labour i Ráth Maoinis Iarthar 2 bhliain níos déanaí. Vote Labour in Dublin. Vote for Anne McStay, Mary Robinson and Eamon Tuffy. I had always thought of law as an instrument for social change. I was fortunate enough to be in Harvard at a time of great thinking about the morality of the Vietnam War, the civil rights movement. When I came back, I had ideas to change laws. But as I became more involved in the Senate, I felt you have to do more than that. You have to really try and change the whole political culture. You have to change society. And to me, the Labour Party was very definitely the most acceptable way to do that. Lena chur go simplí a cúlra go dtí san, liobrálach den eite chlé. Tabhairt suas pribhléideach, agóidí poiblí, bean í sa bpolaitíocht a bhain le Páirtí an Lucht Oibre ach ag an am gcéanna nach raibh ar a compord i bpáirtí polaitíochta. Theastaigh saoirse tuairimíochta, saoirse abhcóidíochta uaithi sa bpolaitíocht féin nár réitigh i gcónaí leis an leagan amach agus leis na modhanna iompair agus oibre a bhíonn ag páirtithe polaitíochta. Theip ar Mháire Mhic Róibín in olltoghchán na bliana 1977 agus arís eile 4 bliana ar aghaidh. Ach ba sheanadóir fós í, agus d'fhan le Labour go dtí 1985. Chinn sí nár thug an Comhaontú Angla-Éireannach an dara rogha di ach diúltú dó. I don't think that framework will be acceptable to the Unionists in Northern Ireland. And if it isn't acceptable to the broad mass of them, then I foresee enormous difficulty in trying to force it on them. What's the purpose of leaving the Labour Party? Well, I realised that I couldn't endorse and couldn't be seen. I have no illusions about myself. I'm only one person and my statement is a modest one, but I have to make my statement. I cannot endorse it. I'm gravely apprehensive and all I can do is do the honourable thing and resign. Má d'imigh ó Pháirtí an Lucht Oibre, thaobhaigh an Róibíneach an suíochán sa tSeanad go 1989. An scór curtha isteach aici i dteach uachtarach an Oireachtais, ní raibh súil ag mórán ná seasfadh sí arís. In some ways, I was surprised when she decided to leave the Senate because she had such a very full life. But on the other hand, that very fullness of life created immense strain. I remember her galloping into the Senate with a briefcase, gasping for breath. She'd want to make her speech immediately and then buzz off and she'd be back down to the council chamber or back to her own rooms to have an interview with the client because she was driven, you see. 5 bliana le cois an dá scór aici, d'éirigh Máire Mhic Róibín as an tSeanad. Bhí a treisiú sa dlí ar na bacáin, nuair a rinne a hiar-chomhghleacaí i bPáirtí an Lucht Oibre Dick Spring, tairiscint ná féadfadh an Róibíneach a dhiúltú. 1989 agus í 20 bliain ina seanadóir, d'fhógair Máire Mhic Róibín nach seasfadh sí arís. Ach ní mar sin a bhí. D'éirigh le Dick Spring aigne na mná áirithe seo a iompó. Raghadh sí ag stocaireacht uair amháin eile. Ach ní do shuíochán Seanaid an dul so. Más rud é go bhfaca Dick Spring go raibh seans ann go bhféadfadh Páirtí an Lucht Oibre an uachtarántacht a úsáid agus leas a bhaint as an toghchán uachtarántachta a bhí a bhí ag teacht, ansin bhí sé go hana-ghlic amach is amach. Dick Spring was very astute in seeing that if you could have a high profile candidate and a high profile campaign, that it would by extension boost the profile of the Labour Party, even if the candidate wasn't a member of that party, if they'd been nominated by that party. The fact that there hadn't been an election in so long, the fact that the previous president had been there for 14 years meant that there would be a certain freshness brought to a presidential campaign. And if Dick Spring could wed that to his wider campaign of increasing the profile of the Labour Party, if he could pull that off, it was going to work hugely to his advantage. It was a complete surprise and initially not that welcome to be asked would I accept a nomination. And it was when I went and looked at the Constitution and thought about it, I thought we ought to have a more active, relevant president. So if, I accepted the nomination initially on the basis that I could make a very good case for a more active, more relevant, more practical president. All those early discussions were about raising the profile of the presidency, putting out the agenda items that other people would steal, effectively putting her clothing on the beach for other people to come and steal, other people being primarily Fianna Fáil who were going to win and hold the presidencies they had throughout the decades before. So it wasn't so much, it was very much about the campaign and putting out, setting out the agenda. The hand of friendship, the hand of hope. Má ghlac Máire Mhic Róibín leis an ainmniúchán, ní fá bhrat ná mana Labour a sheasfadh sí áfach. Rithfeadh sí mar iarrthóir neamhspleách le tacú Pháirtí an Lucht Oibre. Dánaíocht a d'fhág cleití Dick Spring in aréir. Dick Spring, I think, didn't really think of Mary Robinson as a team player, and he valued team players. So it would be, I suppose, fair to say that the decision to choose Mary Robinson and almost to force her on the Labour Party was one that maybe could be seen as having got the campaign off to a bit of a rocky start. She wasn't widely welcomed in the party initially. Buntáiste cinnte di gan dul ar ais le Páirtí an Lucht Oibre. Mar ní bhfaighidh sí an vóta a bhuaigh sí i gcuid mhaith des na dáilcheantair, ceapaim, dá mba iomaitheoir Páirtí an Lucht Oibre í. Do roghnaíodh í mar go raibh Máire Mhic Róibín í agus go raibh fís aici d'Éire nua nó d'Éire de tír a bheadh a thiocfadh athruithe ann. Agus vóta don fís a bhí ann, vóta d'athrú chomh maith le vóta pearsanta ar ndóigh ach ní bheadh an bua aici dá mba pearsantacht amháin a bhí i gceist. I wasn't saying, please, please, can I be your candidate? So in the end, it was the Labour Party that wanted me as a candidate and that accepted that they would have to accept an independent. And of course, that was the secret to success. Ó thosach dhein mé gach iarracht spás a chur idir feachtas Robinson agus Páirtí Lucht Oibre agus ní raibh Páirtí Lucht Oibre sásta leis sin ach sé bhí sé thar a bheith tábhachtach nach mbeadh aghaidh aici mar Labour candidate rud cúng. Ní amháin go mbaineann sé sin le rud simplí cosúil le maximise voting appeal ach go raibh saghas rud a bhain le Robinson agus a fear céile Nick gur saghas poblachtánach pluralist í. Poblachtánach a fhéadfadh labhairt le Protastúnaigh den Tuaisceart, gur Protastúnach Nick agus given enough time d'fhéadfadh mheas mé go bhféadfadh gach cuid den tír, gach segment de voters d'fháil, leath de voters Fianna Fáil. Dá mbeadh feachtas bliain ann, do bheadh leath muintir Fianna Fáil réidh vótáil ar son Robinson. Má bhí drogall ar Spring faoi chinneadh an Róibínigh, níor tugadh an dara rogha dó agus ghlac sé leis. Thacaigh sé lena feachtas uachtaránachta. D'aithin a cúl tacaithe ón tús go mbeadh deacrachtaí acu le íomhá Mhic Róibín. Dá mba dhlíodóir céimiúil í, aitheanta i measc liobarálaigh Bhaile Átha Cliath, ba lú go mór a próifíl thíos fán dtír. Jab mór a bheadh ann dóibh chun Máire Mhic Róibín féin agus a teachtaireacht a chur in aithne agus a dhíol don mhórphobal. Do ghlac Máire Nic Róibín le comhairle pholaitiúil go han-luath sa bhfeachtas a bhí aici agus do thuig sí go mbeadh sé an-suntasach dá ndéanfadh sí féin mar iarrthóir ceangal le muintir na tíre agus mar sin thosaigh sí ar feachtas, ollfheachtas mhórthimpeall na tíre. Agus rud eile, bhí sí cuid mhaith neamhspleách í féin sa bhfeachtas, níor ghlac sí, mar a déarfá, go ró-réidh leis an gcomhairle a tugadh di mar go raibh coincheap nua aici féin den ghaol a bhí ag teastáil idir í féin agus muintir na tíre agus bhí sí i bhfad chun tosaigh ar na daoine a bhí ag cur comhairle uirthi. I remember back in the earlier days in April and May ringing a community group or whatever down the country and saying Mary Robinson wants to come and talk to you. And more than once I got the answer, Mary who? And really her tactic was she spent the first 6 months going around the country asking people what they wanted in a president and then the next couple of months going back and telling them what she would do. Dúirt mise, Má bhfanann tú i mBleá Cliath agus ag bheith ag crot thart timpeall ag an Dáil agus ag dul go press conference sa Shelbourne Hotel, like, is kind of discounted line tú, like, d'fhéadfá iad a cheannach in aon mhargadh, aon supermarket. Ach sé an rud é, caitheann tú bheith mistéireach, sé caithfimid an mistéir do chothú. So, imigh ó Bhleá Cliath agus ná teacht ar ais i mBleá Cliath agus fan síos san dtuath agus má thagann tú abhaile chun codlait, dein é go ciúin. Agus sé an fhadhb a bhí ag teastáil uaimse go measfadh muintir na hÉireann go raibh sé i gcónaí faoin tuath. Sé sin an teastáil uaimse, Mary Robinson has gone into the mountains. Like, an seana rud so in aon scannán ó Japan agus ón Sín, the samurai, téann siad sna sléibhte chun foghlaim, chun mistéir do chothú, chun wisdom do chothú agus tagann sé ar ais don chathair mhór chun é do bhualadh. Cosúil le Castro i Cuba nó Che Guevara. Dul sna sléibhte, teacht ar ais go dtí an chathair. Agus bhain sé sin arís le an creideamh atá agamsa gur dráma é an pholaitíocht, gur saghas play, dráma é. Muna raibh mórán aithne ag an bpobal uirthi, ní sin an chonstaic ba mhó sa ród idir Mháire Mhic Róibín agus an tÁras. B'fhacthas go luath dá láimhseálaithe gurb í féin an dúshlán ba mhó a bhí le réiteach acu. Ar taobh amháin de, sé an deacracht é a thaispeáint do mhuintir na hÉireann ní nach saghas acadúil san ivory tower í ach go duine trodach í, go raibh sé in ann dul amach agus labhairt ar son na hÉireann agus troid ar son na hÉireann más gá. Ach an taobh eile bhí ormsa cur ina luí ar mhuintir na hÉireann gur gnáthduine í, cé go raibh sé an uasaicme Burkes is mar sin de, bhí sé greannmhar, bhí sé nádúrtha, bhí sí réasúnta de sáil. Now, bhí sé deacair cur ina luí ar an pobal é sin toisc an saghas aghaidh a bhí aici, like pudding haircut agus an saghas carbhat ard agus an saghas law library image mar sin de. I joined her campaign and she also talented spotted a couple of people out of my campaign because I had very useful people helping me with the Senate. One of them, for example, was Brenda O'Hanlon. Brenda's a marvellous PR person, and it was Brenda who suggested that the Robinson image could be improved and sharpened up a bit, because Mary before that was a little bit like the wonderful Archbishop of Canterbury that we have at the moment, Rowan Williams. I mean, he has all the right ideas, but his wife really should trim his beard. Well, Brenda O'Hanlon did the equivalent of trimming Mary's beard. D'éirigh léi go han-mhaith tríd an tír ar fad agus ceapaim gur Máire Mhic Róibín nua a bhí ann ag deireadh na bliana i gcomparáid leis an Máire Mhic Róibín a chonaic Dick Spring agus b'fhéidir a chonaic Máire Mhic Róibín ag tús na bliana. Yes, sir, with the glasses, you were first in there, yes? Let me hear from you. Don triúr agaibh, an dóigh libh gur féidir le Uachtarán freastal ar phobal iomlán na tíre gan Gaeilge a bheith aige nó aici? For those of you who don't have Irish, that's asking, do you think you can carry out the functions of the President without Irish? You can all answer that, yes, Mary? Is an-tábhachtach go mbeidh Gaeilge ag an tUachtarán agus ba mhaith liom mar Uachtarán an Ghaeilge a rá agus tá mé tá mé as cleachtadh ach tá mé ag obair air agus tá sé an-tábhachtach. Tá sé an-tábhachtach ar fad. Yes, Brian. B'é tuar na bpobalbhreitheanna luaithe ná go mbeadh an lá ag an Róibíneach. Ach le Brian Lenihan anois sa rás, bhí an cuma air go bhfaigheadh sé an ceann is fearr uirthi leis an Róibíneach sa dara háit. Ach d'fhill agus mhill taibhse deis uachtaránachta Uí Lineacháin. Well, I want to say that I'm absolutely certain on mature recollection at this stage that I did not ring President Hillery, and I want to put my reputation on the line in that respect. I 1982 chuir Brian Ó Lineacháin glaonna teileafóin ar Phádraig Ó hIrghile in Áras an Uachtaráin, ag iarraidh tionchar a bheith aige ar chinneadh an Uachtaráin faoi scor na Dála ar iarratas Garret Fitzgerald. Shéan Ó Lineacháin go poiblí gur ghlaoigh sé ar an Uachtarán, ach bhí malairt fianaise ag iriseoir óg darbh ainm Jim Duffy. Have these eight phone calls made? Well, there weren't eight, there were two or three. Well, there were two or three, certainly. What you made a phone call? I did. Yeah, Silver, Sylvester Barrett made some, and Mr. Haughey. Yes. The Brian Lenihan's involvement in the phone calls came to light because on May 17th that year I'd interviewed him. Then in September of 1990 I'd published a series of articles in the Irish Times. I mentioned in passing Brian's role in making phone calls as well as Sylvie's and Charles Haughey's. Then Fine Gael decided to change the panelist on a show called Questions and Answers. Garret Fitzgerald was the panelist, and Garret had raised the issue of phone calls numerous times during the campaign, and nobody picked up on it. So it was an obvious issue that their team in the audience would raise, and they did. And Brian inexplicably gave an answer that was contradictory, not just to what he said to me, but also to what he said to other people in the past. It was a fatal mistake. He had no reason to change his story. He could have justifiably turned round and said, I did it, it was a mistake, issue closed, and it would have been closed. What matters is whether or not I made the phone call on this particular Just night. one more quote. I remember talking to him and he wanted us to lay off. Well, that is part of the inaccuracy of that, and I was wrong on that occasion, talking to Jim Duffy. You realise, Tánaiste, as a great professional, that they're going to come after you now, demanding that you pull out of this race, don't you think? Do you not think that in all the circumstances you should? I will not pull out of the race. An tubaiste a bhain le Brian Lenihan a thug an uachtaránacht di. Sa mhéid is gur tharla conspóid le linn an fheachtais, gur dhein Brian Ó Lineacháin agus an chonspóid a bhain leis, agus páirtithe eile a bhí ag cuidiú leis, gur dheineadar dochar mór don fheachtas aigesan. Agus dáiríre bhí Ó Lineacháin gortaithe, mar a déarfá, sa bhfeachtas féin. The aftermath of Brian Lenihan's gaffe, if you like, on television. Up to then, he wasn't getting the strong support because he was trying to campaign to my agenda. Everybody was now campaigning to an active, relevant presidency, but I had been at it longer, and you get better at honing your speech, and so I was sounding more convincing. I had more, and I was hearing that he wasn't getting the crowds. And then he went on television, and it seemed like a disaster for him, but actually it prompted people, partly out of sympathy, partly out of, to, you know, to come out more. Scoilt scannal Uí Lineacháin an pobal ina dhá leath. Ansin, d'fhág aire rialtais eile a dhá spág sa bhualtrach le linn díospóireacht raidió, tuaiplis a chuir gaoth athuair i seoltaibh bhean Mhic Róibín. Níl fhios agam an bhuaigh Pádraig Finn an toghchán di, mar níl fhios agam cad a tharlódh muna raibh an agallamh sin ann, ach ní dhearna sé aon dochar di. She was pretty well constructed for this campaign by her handlers, the Labour Party and the Workers' Party. Of course, it doesn't always suit if you get labelled a socialist because that's a very narrow focus in this country. So she has to try and have it both ways. She has her new clothes and her new look and her new hairdo, and she has the new interest in family, being a mother and all that kind of thing. But none of us, you know, none of us who knew Mary Robinson very well in previous incarnations ever heard her claiming to be the great wife. Interrupt. Can I interrupt the minister? But Mary, Can I interrupt the Robinson, minister? Now wait a moment. Mary Robinson reconstructs herself to fit the fashion of the time. That's outrageous. So, he has an inordinate capacity of self-importance. And it just, he got to run himself. And his innermost thoughts of male chauvinistic attitudes came out, bubbled out. And I think he's regretted it ever since. But I know, because I was around at that time, that Brian Lenihan, who was very much the opposite in terms of personality, Brian Lenihan could have cheerfully strangled him that afternoon, and the Fianna Fáil Director of Elections was aghast at what happened because the votes just eroded away. Ar an 9ú lá de mhí na Samhna 1990, tar éis an champéin um thoghchán uachtaránachta ba chonspóidí dá bhfacathas riamh cheana, toghadh Máire Mhic Róibín ina seachtú uachtarán ar Éirinn, an chéad bhean riamh ina ceann stáit sa Phoblacht. Ireland was ready for her at that time. I don't think Ireland would have been ready for her 20 years earlier. I was truly honoured that the people of Ireland chose somebody with my background, with my issues that I was clearly identified with, and that I was the first woman. I thought it was enormously indicative of an Ireland that had opened up, that was more mature, and that encompassed voters who didn't agree with all the points, but said, but I still think she'll do a good job, and maybe it's time we had a woman. Look what you did in this election. You made history. As president, I hope we will make history together. Dóchas linn Naomh Pádraig, agus treise libh mná na hÉireann, a bualadh buille, ní amháin bhur son féin ach ar son ceart an duine. Go raibh míle maith agat go léir. Bhíothas ag súil anois go gcomhlíonfadh Máire Mhic Róibín a geallúntaisí toghchánaíochta. Thiocfadh cuid díobh san idir í agus a seana-chomrádaithe, agus bheadh uirthi dul i ngleic le fear cumhachtach, fear ar chuir a bua sa toghchán an dubh lasrach is an ghráin dhearg araon air, Cathal Ó hEochaidh. Ar an dtríú lá Nollag 1990, insealbhaíodh Máire Mhic Róibín ina seachtú Uachtarán ar Éirinn. Feachtas toghchánaíochta neamhspleách a stiúir sí le tacaíocht thréan Pháirtí an Lucht Oibre. Dá luaithe í tofa, chuir sí farraige shlán idir í féin agus an páirtí, d'fhonn neamhspleáchas oifig na hUachtaránachta a dhearbhú is a choimeád iomlán glan ar pholaitíocht. The Ireland I will be representing is a new Ireland, open, tolerant, inclusive. The whole business of thanking the Labour Party and bidding them farewell when she was elected rankled. There was no way that Dick or indeed any of the Labour Party could have had a sense of ownership about her as president. Mary felt that she was elected president in her own right, by herself, of herself, with herself, and unto herself. It was the Labour Party nominations and the nominations of other parties such as the Workers' Party at the time, who were hugely supportive, but didn't put up much money. The Greens were supportive, but didn't put up any money. We went out and got the money. We held the fundraising functions, and people like Ita McAuliffe, and Denise Rogers, and many other people in the Labour Party broke their necks to get Mary Robinson elected. And that, I would hope, she would acknowledge now and again. And on my own behalf, I express our congratulations to you, Mary Robinson, as you take up office today as President of Ireland. Má bhí fiacail an tseaca idir Mháire Mhic Róibín is a hiarchomrádaithe, bhain an caidreamh cantalach idir í agus pearsa guaireach áirithe an aoibh ó mhí meala a huachtaránachta. Of our full cooperation. Charlie Haughey resented her in quite a lot of ways. He thought as a woman she shouldn't be so uppity, and as a president he was the boss. In quite small-minded ways he tried to interfere with her by preventing her go to give the Dimbleby lecture in the BBC and her questions of foreign trips that he didn't want her going on. So while she was taking these larger issues and fighting them, she was putting up with the small-minded, the Páidín fumbling and the greasy till aspect of Irish politics. I had a number of encounters with Taoiseach Charles Haughey during the early years of the presidency, because he was the first Taoiseach. He was a very interesting man, and in a way, for me, these were quite enjoyable encounters, because he was trying to put me back in the traditional president's box, and I was a constitutional lawyer. So on one occasion he came to me with an opinion of learned counsel, and I said, that's fine, I'm delighted to have this conversation. And I demolished the opinion of learned counsel. And he sort of threw the paper on the ground, he said, you can always get lawyers, if you pay them, to say anything. And we came out of the room and I was the one smiling. Gaol achrannach a bhí riamh idir an Róibíneach agus Ó hEocha, gan ach 4 mhí dá uachtaránacht istigh, thug sí dúshlán poiblí an Taoisigh. In ainneoin treoir áititheach an rialtais, bhuail Máire Mhic Róibín leis an Dalai Lama. Léiríonn sin ceann de na deacrachtaí atá ag baint leis an uachtaránacht agus sé sin an srian ar bhealach atá ag an rialtas ar an oifig má ghlacann tú leis. Bhí sé an-tuigthe ó thús agus ón feachtas go raibh sé ar intinn aici na teorainneacha a leathnú amach. Léiríonn an cinneadh sin bualadh leis an Dalai Lama. Is cinneadh maith a bhí ann agus ba chóir go mbeadh agus ceapaim féin go bhfuil an spás ann má tógtar é ag an Uachtarán nithe a dhéanamh atá níos leithne ná polasaí an lae i leith cúrsaí eachtracha. I was very keen to meet the Dalai Lama, and I was urged very strongly by the government not to meet him, and they would never tell me why. And I had 3 different letters on the one day from Charlie Haughey, the day I was to meet him, and I was almost fainting with worry about what I was putting at risk, because I knew as a human rights person I had to meet him, and I imagined that the Irish government was on the point of a contract for many millions of dollars of trade with China, and then it would be the president insisted on going her own way. These were my real fears. My secretary at the time was also extremely worried and almost sick with worry. And then finally I got a telephone call and it was said, the Taoiseach has gone to his island, it's all right. And meaning there's no more pressure. I 1992, thug an Róibíneach a céad seáp don tSomáil, tús shraith de chuairteanna ar an Afraic a dhírigh aird an phobail ar ghorta is ar chinedhíothú. Chuir Máire Mhic Róibín a marc ar an uachtaránacht mar dhuine a labhair amach ar fhadhbanna móra idirnáisiúnta. Ar ócáid cháiliúil áirithe, shleamhnaigh an masc polaitiúil agus nochtadh gné pearsanachta a ceileadh de ghnáth ar an bpobal. It has been a very difficult 3 days, very, very difficult. I found that when I was there in Baidoa and in Afgoye and in Mogadishu and this morning in Mandera, that I had no difficulty in remaining calm and in not letting my emotions show. And I'm sorry that I cannot be entirely calm speaking to you, because I have such a sense of what the world must take responsibility for. I And think by the world, I she showed a human side to her that day, rather than the elusive presidential side, and I think that is what made a difference for an awful lot of people. Thar aon rud eile an chaoi inar labhair sí amach ón gcroí chomh maith leis an cheann agus ina rinne sí iarracht aird an domhain a dhíriú ar an feamainn agus an rud a bhí ag tarlú. Bhí sin ana tábhachtach ar fad. Bhí gan amhras in aon chor próifíl níos airde, ní amháin aici ach ag an Uachtaránacht, ag Uachtarán na hÉireann, mar gheall ar na cuspóirí a bhí aici, na haidhmeanna a bhí aici, na teagmhálacha a bhí aici agus an fuinneamh agus an scil pholaitiúil a bhí aici á cur féin i láthair, á cur féin i láthair ag baile agus á cur féin i láthair thar lear. Ar éirí as oifig do Chathal Ó hEochaidh mí Feabhra 1992, tháinig Albert Mac Raghnaill i gcomharbacht air. Le linn a huachtaránacht, chaith an Róibíneach le ceithre Thaoiseach, John Bruton agus Bertie Ahern san áireamh. D'fheabhsaigh a gaol le comharbaí Uí Eochaidh agus i 1993 thug sí dhá choiscéim a bhí doshamhlaithe roimhe sin, thóg sí lámh Bhanríon Shasana agus Gerry Adams. She herself was gracious and appeared to be. Some of those around her did not understand that Ireland had an elected president, and they would even find it hard to know what to call me. Uh, president of Éire, Éire. And uh, there was an interesting occasion subsequently when we were marking the special anniversary of the Queen's Colleges. So it was um, uh, Belfast, uh, Galway and Cork were the original Queen's Colleges, and there was a, um, a joint event in St James's um, uh, Palace, and there were graduates of the three colleges, an awful lot of them there, and the Queen was to go down one side and I was to go down the other, and then we and the, the Queen's side were always trying to keep her a step ahead, and our side were keeping us exactly on track. Nuair a bhuail sé leis an bhanríon, you know, bhí sé ar, ar, ar an staid céanna leis leis an bhean sin, agus sin go han-tábhachtach do daoine go raibh Uachtarán na hÉireann agus Banríon Sasana, ceann acu a bhuaigh é i toghchán, ceann eile nár bhuaigh riamh i toghchán, ach mar sin de bhí sé go han-mhaith do daoine na hÉireann go bhfuilimid mature enough é sin a dhéanamh anois agus go bhfuilimid in ann you know, an, an Uachtarán a bhualadh le Prince Charles nó éinne. Níl aon níl aon díobháil le bualadh le daoine ceapaim féin agus caint a dhéanamh leo. Criticised by leading unionists over her brief contacts with Sinn Féin representatives, including a function in Coalisland this morning, President Robinson seemed anxious to explain the reasons for her visit. At a news conference, she said it would be foolish to exaggerate the significance of what she referred to as a peripheral meeting with Gerry Adams. She felt the media was trying to make something of a handshake, and that was not being fair to the community she met yesterday in West Belfast. I, I don't regret at all, and I, I enjoyed my visit to Belfast. Níor aontaigh mé leis an croitheadh lámh sin, mheas mé go raibh sé chomh luath. Do mheas mé nach raibh go leor déanta ag Adams ag an am sin, go raibh bóthar fada idir an am sin agus agus sin mar a tharla, go raibh na Provos ag ag triail cúrsaí, go raibh go rabhadar ag triail an Republic, bhíodar ag cur teastas ar ar an Republic, bhíodar ag iarraidh fháil amach cé chomh bog is cé chomh láidir is bhí gach éinne agus mheas mé go raibh sin beagáinín bog. Agus nuair a bhfuair na Provos an croitheadh lámh sin gur gur saghas de shuigh siad siar beagáinín like we don't have to do that much, you know. Bhí sé ró-luath measaim. The people in West Belfast felt excluded. They felt excluded within Northern Ireland and they felt excluded from the Irish Republic. So they felt doubly excluded. By going there and meeting them in a relaxed way and acknowledging their elected representatives, she was paying tribute to them, to the people of West Belfast. Ag baint leasa as a ceart fán mBunreacht, thug an tUachtarán a dara haitheasc don Oireachtas i 1995. Ag caint faoinár n-eisimircigh, d'úsáid sí nath a luaitear ó shin lena huachtaránacht, an diaspora. Irishness as a concept seems to me at its strongest when it reaches out to everyone on this island and shows itself capable of honoring and listening to those whose sense of identity and whose cultural values may be more British than Irish. Níl aon dabht go bhfuil diaspora ann, ach ní raibh fhios ag muintir na hÉireann go raibh diaspora ann. go dtí gur tháinig Mary Robinson, sin é mo thuairim faoi. Dúirt sí tá 70,000 daoine ar an domhan seo atá ó Éirinn na glúnta roimhe agus mar sin de agus ba cheart dos na hÉireannaigh bheith i gceannas an rud sin i slí éigin agus dhein sí iarracht an-mhór é sin a dhéanamh agus bhí sí go hana-hana-mhaith ag caint faoi na rudaí cosúil leis sin. When I was nominated, I went to Britain and said, if I'm elected president, I'm going to reach out. And that was the reason for the reference to the light in the window that I would put in Áras an Uachtaráin. Nick and myself thought of it in terms of a candle, and security said, no, candle. So we had a special lamp made with no switch off. I mean, we took it very seriously, and that for me was the complete symbolism. But I underestimated how incredibly important and symbolic that light would be. Bhí sise ag rá gur bhain ionannas na hÉireann leis an domhan ar fad. Duine ar bith a d'aithin é féin nó í féin mar Éireannach, bhíodar so-ghlactha, agus nuair a las sí an choinneal sin, leathnaigh sí an t-ionannas sin amach sa mhéid is gur féidir le daoine i Meiriceá nó san Astráil nó in áit ar bith iad féin a shamhlú mar Éireannaigh. A céad téarma geall le bheith istigh, bhí súile Mháire Mhic Róibín ag ardú thar fhallaí an Árais. Ar an dara lá déag Márta dúirt sí ná seasfadh sí don dara téarma. Go gairid ina dhiaidh sin, chuaigh toscairí an rialtais i mbun stocaireachta sna Náisiúin Aontaithe ar a son. Gradam an Ard-Choimisinéara um Chearta Daonna a shantaigh sí. Bhí fadhb bheag amháin, áfach, ceist chomhuainithe. Dá nglacfadh sí leis an bpost, bheadh uirthi éirí as an uachtaránacht roimh dheireadh a céad théarma. The UN is in crisis. The whole future of the United Nations as an effective. D'éirigh sí as an uachtarántacht roimh an dáta luaite, cé nach ach cúpla míosa roimh an, ach bhí sé roimh an dáta luaite. Ní dóigh liom gur maith an rud sin. Ní dóigh liom gur maith an rud don tír. Ar ndóigh, bhí bród ar a lán daoine go bhfuair sí an post seo sna Náisiúin Aontaithe. Ach bhí díomá ar daoine eile. Agus ní dóigh liom féin go raibh an ceart aici é sin a dhéanamh. Ceapaim go bhfanfadh an post eile ar feadh cúpla mhí. So, cé go bhfuil ardmheas agam ar an uachtarántacht, ní dhearna sí an rud ceart an t-am san, dar liomsa. Más fíor é gur buntáiste di go raibh sí ina huachtarán ar Éirinn agus iarracht a dhéanamh aici don phost sin, bhuel, tá mé thar a bheith sásta gur éirigh léi. Agus más buntáiste a bhí ansin, buíochas le Dia go rabhamar in ann an buntáiste sin a thabhairt di. Ní bheadh aon fhoighne agam le daoine a deireann gur bhain sí mí-úsáid as an uachtaránacht chun é sin a dhéanamh mar go raibh sé thar a bheith tábhachtach go mbeadh duine cumasach sa phost sin. This is obviously a very difficult moment. I'm about to sign the formal document of resignation to take effect from 1 o'clock today. And I would like to take the opportunity to thank the people of Ireland who voted for me, trusted me and honoured me in November of 1990 to become the seventh President of Ireland. It is the greatest honour that anyone can have. Mí Mheán Fhómhair 1997, d'éirigh Máire Mhic Róibín as Uachtaránacht na hÉireann agus chuaigh mar Ard-Choimisinéir na Náisiún Aontaithe um Chearta Daonna. 5 bliana a chaith sí le háisíneacht cearta daonna an UN sa Ghinéiv. Tá sí anois le tionscnamh don domhandú eiticiúil i Nua-Eabhrac. Leanann a cuid oibre ar son eitic an chirt ar stáitse idirnáisiúnta an domhain, ach labharfar i bhfos go deo uirthi mar an bhean a chaochlaigh Uachtaránacht na hÉireann as cuimse. Ar bhealach d'fhéadfá a rá go bhfuil sé ró-éasca bean a thoghadh d'oifig shiombalach nach bhfuil mórán cumhachta ag roinnt leis. Agus dúradh san fiú faoin am sin go mbeadh sé i bhfad níos fearr, cuir i gcás, dá mbeadh bean ina taoiseach, agus b'fhéidir go mbeadh. Ach ag an am chéanna ba chéim mhór chun tosaigh í ar bhealach ar bith, mar thug an toghadh sin. Thug sé misneach do na mná eile a bhí ag iarraidh páirt a ghlacadh i bpolaitíocht agus i saol cultúrtha na tíre seo. Agus is dócha gur cineál eiseamláir í do ghlúin nua ar fad a tháinig chun foirfeachta. You do tend to see countries through the head of state um, and read all kinds of things into that. Uh, I used to read all kinds of things to the Czech Republic when Václav Havel was president, uh, into South Africa with Nelson Mandela. So um, it does have a particular ability to bring together all the important aspects of identity that are outside politics as such, but are really very important to a people and to their place in the nations of the world. Agus beidh Uachtaráin thar n-ais anseo ar TG4 arís oíche Dé Céadaoin seo chugainn ag an am gcéanna, nuair a chuirfimid aithne níos fearr agus b'fhéidir tuiscint níos fearr ar Mháire Nic Giolla Íosa.